Kalata Paolo ónyólá bato bá Kolose. Kolose epasa bosó. Paolo, nyamulolo ma nya Kristo Yesu, kaponda jemia la loba, na muna sango Timoteyo. Onyola basangedi be o Kolose na bona sango ba dubɛ Kristo, ndedi e bɛ na binyɔ na musango mu mawɛlɛ na loba tetɛ. Di mabola loba, sango a sango asu Yesu Kristo, maso maponda yɛsɛ di makanɛnɔ onyola nyu, kana di sengínɔ onyola dubɛ la nyu la Kristo Yesu na onyola ndolo nyena lo tɔndinɔ basangedi bɛsɛ. Onyola dipita dinɛngɛ bɛlɛ binyɔ ó mɔ́ny. Lo máseŋga onyola áō ó eyala mbálɛ yá myango má bwâm. Míena mí pɔí ó mbóa ányū, kana mí enɔ́ pɛ́ ó mundu má wásē mwɛ́sɛ̄. Mí mayánɔ́ bepumá, mí tɔndɔ pɛ́, kana mí bolínɔ́ ótéte na nyú botia bó bunya bwéná ló seŋgínɔ́, ló sɔ́ntánɔ́ pɛ́ ndedá lóba ó mbálɛ. Kaponda lókónɔ́ na Epafra, mwěnji asu nyé ɓoló nyá ndolo, nyéná nyé muboleda mbálɛ nyá Kristo ónyólá nyú. Núláŋgwedi pɛ́ bisɔ́ ónyólá ndolo nyéná mu dí mupúmɛlɛnɔ́ ótéte na nyú. Ónyólá níka, bisɔ́ pɛ́ botia búnyá dí seŋgínɔ́ níka, di sí mesɛlɛ, ó kánɛ na sɔsɔmeyɛ ónyólá nyú, ná ló lóndisa ɓɛ na sɔ́ŋtanɛ lá jemia láō na jǎŋgwa lɛ́sɛ̄ na dibíɛ́ lá mambo má mudi. Ó ɗaŋgwa kaná yáŋgámɛ́nɔ́ ó sáŋgó, na ɗɔlisanɛ mɔ́ ó mambo mɛ́sɛ̄, ó yá bepumá ó ebolá bwâm tɛ́, na nyaka pɛ́ ó sɔ́ŋtanɛ lá lóba. Na lémbamɛ na nginya nyɛ́sɛ̄ kapóndá nguma bosáŋgí báō ó ɓɛ́ títímbɛ́ nyɛ́sɛ̄ na wɛlisanɛ. Ó bola tetɛ́ masóma na munyɛŋgɛ. Nú bolí bisɔ́ ná dí ɗoŋgamɛnɛ ó kusa ɗoŋgo ó saŋgó lá basáŋgedi ó mwɛ́nɛn. Nú sungí bisɔ́ ó nginya mwǐtítí. A timbísɛ bisɔ́ ó jania lá múna áō nyá ndolo, nyéná ónyólá áō ndé dí kɔtɔ́ ɓɛnɔ́, dí kusínɔ́ lakisɛ lá myobé. Mɔ́ ndé e bowán ɓá lóba nú sí mɛ́nɛnɛ́, múna ɓosó ó bewekedi ɓɛ́sɛ̄, e ɓanya na mɔ́ ndé mambo mɛ́sɛ̄ mé ó mɔ́ny na mé ó wásē má weká ɓɛnɔ́, má mamɛ́nɛnɛ́ na má masímɛ́nɛnɛ́, bejedí ɓá janeya, basáŋgó ɓá ndɛ́nɛ, mania tɔ ŋgínya, mambo mɛ́sɛ̄ máweká ɓɛ ndé na mɔ́, máweká ɓɛ pɛ́ ndé ónyólá áō. Mɔ́ ndé a sɛ́lɛ́ na mambo mɛ́sɛ̄, mɛ́sɛ̄ mé ndé loŋgɛ́ ónyólá áō. Mɔ́ ndé e mlópō mányólo, níka nyee ndé ná má mwembá. Mɔ́ ndé e ɓebotédí, nyá ɓosó nú búsí ó kwédí, ná mɔ́ ndé á ɓɛ́ nyá ɓosó ó mambo mɛ́sɛ̄. E ɓanya é tá ndé jemia lá lóba ná belóndédí ɓá mbom ɓɛ́sɛ̄ ɓé je ótéte náó, na ná toŋgoya na mɔ́, ɓaá na mambo mɛ́sɛ̄ ɓá ɗɔlisanɛɛ́, kaná á kômnɔ́ musaŋgo na mayá má mbásá áō. Ɓaá na mambo mé ó wásē na má mé ó mɔ́ny ɓá ɗɔlisanɛɛ́ toŋgoya na mɔ́. Binyɔ́ ɓéná ó póndá kwaŋ lo tá ndé njan na basíŋgedi ó mɔŋgɛlɛ mányu kapóndá beboló bányu ɓá ɓobé. Tatan a ɗɔlísâ mbinyɔ́ toŋgoya na kwédá nyóla áō na eyoɓo, ná á tɛ́sɛ binyɔ́ ó ɓosó ɓáō ka ɓá sáŋgí, ɓá síɓɛ́n misan na ɓá síɓɛ́n njɔm. Yé tɛ́ ná lo tiŋgâm ó dúbɛ nyay ní sikimédí na ní ɓám é si ɓɛ́ já sumwɛ́ ó dipita lá myaŋgó má ɓwâm míená ló seŋgínɔ́. Míená mí láŋgwá ɓɛ́lɛ́ bewekedi ɓɛ́sɛ̄ ɓé ó wásē á mɔ́ny, míená mbá Paolo ná timbínɔ́ muboledi. Tata na mabwá munyɛŋgɛ ónyólá taka ná mātakanɔ́ ónyólá nyú, na malóndɛ́ ndé ónyólám njé e mapúlɛɛ́ ó taka lá Kristo ónyólá nyóla áō nyéná nyé mwembá. Mwéná ná timbínɔ́ muboledi kapóndá ndaka lóba ní bolá ɓɛ́ mbá ónyólá nyú ó láŋgwa eyala lóba ó nyay ní lóndí. Esoka yéná é tá ewutámɛ́ botia ó bwindea na ó nyɔŋɔ nyɛ́sɛ̄, ndé Tatan é bísá ɓɛ basáŋgedi ɓɛ́sɛ̄, ɓéná lóba á tánɔ́ á púlá ná ɓá sɔ́ŋtanɛ mbwaŋ má bosáŋgí ɓá yên esoka ótéte na ɓásíbí. Níka nyee ndé ná Kristo ótéte na nyú, dipitá lá bosáŋgí. Mɔ́ ndé dí māláŋgwanɔ́, dí mómɛlɛnɔ́ pɛ́ moto tɛ́, na léɛ moto tɛ́, na dibíɛ́ lɛ́sɛ̄, ná dí timbisɛ moto tɛ́ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó Kristo. Ónyólá níka ndé ná māɓolanɔ́ eboló, ná mánanɔ́ na ŋgínya áō nyéná ní ményɛɛ́ ŋgum ótéte nám. Kolose bepasi bé ɓaá. Ndé na mapúláná ló bíenjí ke wɛnjí ná mánanɔ́ ónyólá nyú, na ónyólá ɓá ɓé ó Laodíkéa na ónyólá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá sɛ́n ɓosó ɓâm bé yoɓo. Ná milémá mábū mí émbamɛ, mí latanɛɛ́ ó ndóló, ná mí kɔ́ mbwaŋ má mbáki ní lóndí na dibíɛ́. Ó sɔ́ŋtanɛ esoka lóba, níka nyee ndé Kristo. Nyéná ó tete na ó ndé mawuta má dibíɛ́ na másɔ́ŋtanɛ mɛ́sɛ̄ má wutáamnɔ́. Na makwála ndé níka ná moto a sí lemsɛ́ binyɔ́ na betɔpédi ɓá mu Lɔndɔn. Ebanjã tɔ ná násúkedinɔ́ na nyólo nuúkédi ó tete na nyú ó mudí, na mabwá pɛ́ munyɛŋgɛ ó jɛ́nɛ ná mambo mɛ́sɛ̄ má maliá bwâm ó tete na nyú, dúbɛ lányu pɛ́ jé mbám ó Klisto. Kaná ló kusínɔ́ sɔ Kliso Yesu sáŋgó. Ɗaŋgwa mwembá na mɔ́, ló sikimɛyɛ na bókabɛ ó tete náw. Lé mbamɛ ó dúbɛ, kaná ló léábɛnɔ́, ló ɓole masó ma njoa-soa. Laŋgamɛyɛ ná moto a sí damíá binyɔ́ mbua ónyólá belédi ɓá dibíɛ́ na mawɔndɔn mé wóló kapóndá betɛ́sédi ɓá bato na belédi ɓá bosó-ɓosó ɓá wásē. Nde sé tɔ kapóndá Klisto. Ebanjá bɛ́lɛ a lóba dí lóndí mbom lɛ́sɛ̄, dí jɛ́ ó tete náw ó mbada nyólo, binyɔ́ pɛ́ lo malóndá ndé mbom ó tete náw, mɔ́ ndé e mlópomá jania na ŋgínya tɛ́. Ó tete náw ndé léndábɛnɔ́ bwěndi ɓósí ɓoláɓɛ́ na mǎ. Nde bwěndi ɓá Kliso ɓwéná bwé ndé sóŋgwa lá nyólé yobo. Kaná ló pulámnɔ́ na mɔ́ ó dubisɛ. Ló pumbwábɛ́lɛnɔ́ pɛ́ mwembá na mɔ́ toŋgoya na dúbɛ lá ŋgínya lóba nyéná nú pumbwɛ́lɛ́ mɔ́ ó kwédí. Binyɔ́ ɓéná lotá lowɔ́ ónyólá ɓoɓé na ónyólá kaníséndábɛ́ na eyobo ányू. A pumbwɛ́lɛ binyɔ́ mwembá na mɔ́, a lakísɛ bisɔ́ myobé mɛ́sɛ̄. A sumó kala te wu nyéná myeká máō mí tá mí ɓolá mbóŋ tɛ́ŋgɛnɛ bisɔ́ na nyéná ní tá nyé pɛ́ bisɔ́. A bó mɔ́ ŋgínya, kaná á ɓomɛ́lɛnɔ́ mɔ́ ómbásá. A suwánɛ pɛ́ maneya na ŋgínya beyɛy ɓá ɓwemba. A sámbwɛlɛ ɓaɓɔ́ ó mpóma. A tómbiá ɓaɓɔ́ esí mwá ɓebúkédí ónyólá mbásá. Tɔ moto a sí káísɛ́ sɔ́ binyɔ́ ónyólá ɗá tɔ benyɔ́n, ónyólá bunyá bóndɛ́nɛ, mɔ́ dí mápényá tɔ búnyá ɓá wumsɛ. Mân mé ndé e diŋgɛ́ diŋgá lambo léná dí tá jáŋgámɛ́nɛ́ pɔ. Nde dí lambo mɔ́mɛ́nɛ́ lé ndé ó Klisto. Tɔ moto a sí lɔ́ndɔ́nɛ́ binyɔ́ bowɛ́n ɓá ɓwemba. Nyéná nú maléɛlɛɛ́ sibisɛ lá nyólo na ɓolea pɛ́ áŋgɛl. Nú māɓolanɛɛ́ mɛnɛ mawo ewuki. Nyé kúmba tete ónyólá dibíɛ́ lé eyoɓo áō, ndé a sila té na mlópo mwéná ónyólá áō ndé nyólo nyɛ́sɛ̄ é mányakanɔ́ bonyaki ɓá lóba. Yé tɛ́ ná e súábɛ́lɛ na tiŋgabɛ pɛ́ ná ɓɔ́í-ɓɔ́í ó moŋgia na matiŋgá. Yé tɛ́ ná lowédi na Kliso, ló dómá dindé na belédi ɓá ɓosó ɓá wásē. Njé ló mésɛlɛnɔ́ ná ɓá tɛ́sɛɛ binyɔ́ myeká, bíáná lodiá pɛ́ ndé loŋgɛ́ ó wásē, nîn kaná, o sí nɔŋgɔ́, o sí keká, o sí tápá e. Mambo méná mɛ́sɛ̄ má tɛ́sɛ́bɛ ndé ó nyama kɛ́ má maɓolanɛ. Méná mé ndé myeká na belédi ɓá ɓato. Béná ɓé mɛ́nɛnɛɛ́ dibíɛ́ ónyólá lábu ɓolea lá lóba, ónyólá sibisɛ lá nyólo na túsɛ lá nyólo. Nde ɓé sí mǒŋgwanɛ, ɓé mabwésɛ́ ndé eyoɓo munyɛŋgɛ. Kolose bepasi ɓé lálo. Lopumbwábɛ́lɛ sɔ́ tɛ́ mwembá na Kliso, púlisɛ́ mambo mé ómɔ́ny, wúma Kliso á jɛ́ɛnɔ́ diá lá môm lá lóba. Tɛ́sɛ́ mɔŋgɛlɛ mányū ó mambo mé ómɔ́ny, sé tɔ ó mambo mé ó wásē, ebanjã lowédi, loŋgɛ́ lányu pɛ́ dí wutáa mwembá na Kliso ó lóba. Póndá Kliso loŋgɛ́ lányu á mɛ́nɛnɔ́ bísabɛ, ɗeŋgɛ binyɔ́ pɛ́ lomɛndɛ́ bísabɛ mwembá na mɔ́ ó bosáŋgí. Binyɔ́ bwá sɔ́ beloŋgi bányu béná ɓé ó wásē, kaní tití kɔ́njí, mbindo, mlémá má wadiwadi, bepúlédi ɓá ɓoɓé na mukúbo mwéná mwé ndé ɓolea lá losaŋgo. Mambo méná ónyólá áō ndé maliŋgá má lóba má mapɔyɛnɔ́ ɓána ɓá pamó, ɓéná ó tete na bú ndé binyɔ́ pɛ́ ló tánɔ̄ ló ɗaŋgwéá ó póndá kwaŋ, ní póndá ló tánɔ̄ loŋgɛ́ ó mí myobé. Nde tatáŋ binyɔ́ pɛ́ sumwá mân mɛ́sɛ̄, maliŋgá, pídi, ɓoɓé, diɓena, betɔpédi ɓá isɔ̂n ó mudumbu mányu. Lo sí tɔ pɔnɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ loɓaŋgo, kaná ló sóŋgónɔ̄ mudun na moto na beboló báō. Ndé ló ɓɔ́tɔ́ moto a pényá nyéná nú tibísábɛ́ pényá kapóndá bowán ɓá muweke ɗáw, ná á pɔ ó sɔ́ŋtanɛ dílóndí. Ó ten é tití moto a Grikia tɔ moto a bo na Yuda, bwěndi tɔ kaní tití bwěndi, mwɛ̌n, moto a Skite, mukôm, wonja, nde Kliso ndé e mɛ́sɛ̄ ó tete na ɓɛ́sɛ̄. Binyɔ́ ɓɔ́tɔ́ sɔ́ ndedá muléma, bwâm, sibisɛ lá nyólo, pí, wɛlisanɛ, ka ɓá pɔsɔ́bɛ́ na lóba, basáŋgedi na ɓá tɔ́ndɔ́bɛ́. Wɛlisanɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́, lakisanɛɛ́ pɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ mawusɛ́. Ye te na mɔ abɛne dinu pɛpɛ njɔm, kana Klisu alakisɛ nɔ binyɔ́, binyɔ́ pɛ́ bola níka mɛ́nɛ́. Nde ó mɔ́ nyá man mɛ́sɛ̄ bɔ́ tɔ́ndolo nyé ná nyé jalatanɛ lá kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Musango mwá Klisu mwé ná ónyólá ondé ló bélá bɛnɔ́ ó bɛ́ nyólo pɔ́, mwá aneye ó milémá mányu, ló bole pɛ́ masóma. Eyala Klisu e je ó tete na nyú njoa soa, ló léanɛlɛɛ́ na jómanɛlɛɛ́ ó dibíɛ́ lɛ́sɛ̄, ló lɔ́ŋgi ló bamyéŋgé na belɔ́ŋgí bá sésá na ɓá mudí ó milémá mányu na bola lá masóma. Mɛ́sɛ̄ pɛ́ ló mabolanɔ́ ó byala tɔ ó beboló, bolá ndé mɛ́sɛ̄ ó dina lá sáŋgó Yesu, na bola pɛ́ ló batetɛ́ masóma toŋgoyana mɔ́. Abíto, sibísɛ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá bomí bányu, kaná yáŋgá mɛ̌nɔ́ ó sáŋgó. Á bomé, tɔ́ndɔ́ bíto bányu, losí ɓɛ́ ɓaɓɔ́di ɓány. A bána, seŋgánɛ́ basáŋgó na banyaŋgó bányu ó mambo mɛ́sɛ̄, ebanjá níka nye lambo dídɔ dí sáŋ-sáŋgó. Á basáŋgó, losí liŋgísɛ báná bányu, bá síá ɓɛ́ ɓá kakamɛ. Á bawútú, seŋgánɛ́ basáŋgó bányu béyoɓo ó mambo mɛ́sɛ̄, sé tɔ bolea ó jɛ́nɛ lá mísɔ ka ɓadɔlísɛ́ bato, ndé na muléma mú sibí ka ɓaɓwɛ́ sáŋgó ɓɔ́ŋgɔ́. Mɛ́sɛ̄ ló mabolanɔ́, bolá mɔ́ na muléma, bíáná ónyólá sáŋgó, sé tɔ ónyólá bato, kaná ló bínɔ̄ ná lo makusánɛ́ sáŋgó saŋgó ka musáwedi. Bolíá sáŋgó Klisto. Ebanjá núnú bolí bobé, a mɛnɛ́ ndé kusa bupanɛ bobé á bolínɔ̄ ndándó e tití. Kolose bepasi benɛy. A basáŋgó, bolá bawútú bányu njé etɛ́ŋgɛ́ na yáŋgá mɛ́n, kaná ló bínɔ̄ ná binyɔ́ pɛ́ lobɛ̂n sáŋgó ó mɔ́ny. Binyɔ́ ɓɛ́ títímbɛ́ ó muká, ló je epɛnyɛ́ ótên na bola lá masóma. Ló kánɛ pɛ́ ónyólá sú ná lóba á télɛɛ eyalá sú jɔmbɛ ó tɔpɔ esoka Klisu ye ná ónyólá ondé nénɔ̄ ó ŋgata. Ná ná láŋgwe mɔ́ kaná náŋgá mɛ̌nɔ́. Ɗaŋgwa na dibíɛ́ ónyólá ɓáɓé ó ebóko, ló bolanɛ póndá bwâm. Byala bányu ɓé ɓɛ́ ndé póndá yɛ́sɛ̄ ɓá muyáó, ɓé nyɛŋgisa ɓɛ na wáŋga, ló bí enɛ́ni láŋgá mɛ̌nɔ́ bola moto tɛ́ jǎla ɓɛ́. Tikíko, múná sáŋgó nyándolo na muboleda mbálɛ na mwěnjam ní nyé ɓoló ó sáŋgó. A mɛndɛ́ bíisɛ binyɔ́ ná tɛ̌ytɛ̌ nɛ́ni ná jaenɔ́. Ónyólá níka ndé ná ló médinɔ́ binyɔ́ mɔ́, ná ló bí enɛ́ni dí jaenɔ́. Émbɛ́ pɛ́ milémá mányu, mwembá na Onesimo, múná sáŋgó nyá mbálɛ na nyándolo, nyé ná nyé ndé mɔɔ́ nyányu. Ɓaɓɔ́ ɓá mɛndɛ́ bíisɛ binyɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ mé ó wôn. Aristaako, mwěnjam nyá ɓeboa, a sôm binyɔ́. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na Maako, mulalá Barnabas, nyé ná ónyólá ondé ló kusínɔ̄ ndaki, a pɔí tɛ́ ó mbóa ányu, ló kasá mɔ́. Yesu nú bélá ɓɛ́ ná Yusto pɛ́ a sôm binyɔ́. Ɓá mɔ́mɛ́nɛ́ ɓɔɔ́ ndé ɓé ɓá ɓwěndi ɓé ná ɓé mwembá mám mé ɓoló ónyólá jania lá lóba. Ɓaɓɔ́ ndé ɓá tá lɔkɔ myalam. Epafra nyé ná nyé mɔɔ́ nyányu, muútá Klisu Yesu a sôm binyɔ́. A maná póndá yɛ́sɛ̄ ónyólá ányू ó ɓola láō lá muká, ná ló ɓɛ́ na kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́, ló ɓáme na mbáki ní lóndí ó jemia lá lóba lɛ́sɛ̄. Ebanjá na mabolá mbóŋ ónyólá áō ná a manɔŋgɔ́ ndutu jǐta ónyólá ányú na ónyólá ɓáɓé ó Laodíkia na ó Ierapoli. Lukas, mubolɛ́ myaŋga nyándolo, na Demas ɓá sôm binyɔ́. Sómbá bona sáŋgó ɓé ó Laodíkia, na Nimfas na mwembá mwé ó ndáɓo áō. Ní ŋkálati e ɓɔ́lɛ́ tɛ́ láŋga ɓɛ ó tete na nyú, bolá ná é láŋga ɓɛ pɛ́ ó mwembá má Laodíkia, ndé binyɔ́ pɛ́ ló láŋge nyá Laodíkia. Ló láŋgweye Akipo ná nɔŋgɔ́ jaŋgamɛ ónyólá eboló yé ná ó kusínɔ́ ó sáŋgó ná ó lóndisɛ mɔ́. Masómá má mbá Paólo na diyá lâm, binyɔ́ ɔŋgɛ́lɛ́ ŋgatǎ, ndedí é ɓɛ́ na binyɔ́.